Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zubair bin Awam, nama tak asing di kalangan orang muslim di dunia ini. Bahkan namanya banyak dijadikan nama-nama orang Islam di zaman dulu bahkan sekarang. Namun siapakah beliau ini? Dan perjuangan apa untuk Islam sehingga namanya mendunia di kalangan orang Islam? Berikut kisah lengkap dan perjuangan beliau hanya di kitab Berjalan. Sebelum melanjutkan, jangan lupa like, comment, and subscribe, serta bunyikan lonceng agar selalu konsisten mengupload video-video terbaru lainnya. Zubair bin Awam adalah salah satu sahabat yang masuk dalam jajaran paling banyak memerangi orang-orang musyrik. Beliau diutus oleh Khalifah Umar bin Khattab untuk membantu sahabat lain yang sedang menaklukkan kota Mesir dan menyiapkan untuk mereka ribuan pasukan kuda perang. Dan tidak begitu diketahui oleh sejarah tentang seorang pemuda yang pemberani yang lebih besar pengorbanannya, mulia tujuannya, dan paling banyak memberikan kontribusi kepada orang Islam. Dialah Zubair bin Awam, salah satu sahabat Nabi. Beliau lahir 15 tahun sebelum kenabian Rasulullah. Nasab beliau bersemu dengan Rasulullah pada kakek Rasulullah yang bernama Qusay bin Kilab, dan ibunya Sofiyah binti Abdul Muthalib, bibi dari ayah anak Rasulullah. Beliau terdidik di keluarga yang penuh ketegasan dan sangat keras. Ibunya seorang yang tegas. Tujuannya agar beliau nanti menjadi orang yang berguna di jalan Allah. Beliau termasuk salah satu sahabat yang masuk Islam lebih dulu, dan beliau masuk Islam setelah 2 hari keislaman Abu Bakar As-Siddiq. Ketika itu beliau berumur 15 tahun. Tatkala beliau masuk Islam, beliau mendapatkan siksaan dari kaum Quraisy. Pamannya yang bernama Naufal bin Khuwailid menyiksanya dengan menggulungkan tikar di badannya dan dinyalakan api di sekelilingnya sehingga badannya ikut terbakar. Asap dari api masuk ke paru-paru, mata, hidung, dan telinga. Ketika beliau dalam keadaan mengenaskan, hampir-hampir meninggal, pamannya kembali bilang kepada beliau dengan mengatakan, "Kembalilah kamu ke agamamu dulu." Beliau menjawab, "Saya tidak akan pernah kembali menjadi kafir selamanya." Suatu ketika beliau mendengar kabar bahwa Rasulullah akan dibunuh. Kemudian beliau langsung pergi membawa pedang. Berkata Urwah bin Zubair, kabarnya Nabi akan dibunuh oleh pembesar Mekah. Spontan beliau langsung keluar sambil menghunuskan pedang beliau pada saat itu masih remaja, sehingga ketika setiap orang yang melihat beliau akan merasa kagum, sampai sebagian mereka berkata ada seorang anak yang menghunuskan pedang. Ketika sampai kepada Rasulullah dan menemui beliau, Rasulullah berkata kepadanya, "Wahai Zubair, ada apa?" Kemudian beliau memberitahukan ceritanya yang beliau dengar dan mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya akan memenggal orang yang akan membunuhmu." Kemudian Rasulullah mendoakan kebaikan kepada beliau dan pedangnya, sehingga beliau dengan pedangnya itu menjadi pedang pertama yang terhunus yang digunakan di jalan Allah. Pada perang Badar, beliau mengendarai kuda dan memakai imamah atau pelindung kepala berwarna kuning. Dan tatkala Allah memberikan bala bantuan para malaikat kepada Rasulullah, para malaikat pun juga memakai pelindung berwarna kuning. Kemudian Nabi bersabda, "Sesungguhnya malaikat turun, mereka menyerupai Zubair bin Awam, yaitu menyerupai bentuk dan sifatnya." Kemudian beliau dengan gagahnya memporak-poranda pada perangan tersebut layaknya pahlawan. Dan beliau telah menghabisi banyak orang-orang musyrik, dan di antara mereka ada pamannya Naufal bin Khuwailid yang mana dulu pernah menyiksanya dan membakarnya. Peperangan Uhud, ketika muslimin sedang terdesak,
Rasulullah melihat ada penunggang kuda dari orang musyrik sedang menjatuhkan orang Islam dan sudah banyak sekali korban berjatuhan karenanya. Kemudian Nabi menoleh ke Zubair dan berkata, "Ya Zubair, hadapilah dia." Tatkala mendengar ucapan Rasulullah itu, beliau langsung menerkam seperti singa hutan yang kelaparan. Kemudian beliau berhasil menjatuhkan orang musyrik itu dan membunuhnya. Pada perang Hunain, orang-orang musyrik mengeluh kepada pembesar mereka tentang seorang penunggang kuda yang membawa panah di pundaknya dan memakai kain penutup berwarna kuning di kepalanya. Mereka berusaha untuk membunuhnya, tapi selalu gagal. Di antara mereka berkata, "Dia adalah Zubair bin Awam. Demi Tuhan kami, teroboslah kalian semua dan tinggalkan barisan kalian, terus awasi dia. Tidaklah Zubair mulai bergerak kecuali menuju orang musyrik dan membunuh mereka sampai habis." Setelah wafatnya Nabi, beliau termasuk relawan penjaga yang menjaga kota Madinah, karena sebagian suku banyak yang murtad dan merusak kota Madinah. Oleh karena itu, Khalifah Abu Bakar As-Siddiq membuatkan setiap daerah memiliki pemimpin untuk memimpin dan menjaga daerah tersebut di kota Madinah. Di antara mereka ada sahabat Ali bin Abi Thalib, Zubair bin Awam, Talhah bin Abdullah, Sa'ad bin Abi Waqqas. Kemudian beliau dan Khalifah Abu Bakar memerangi orang murtad dan beliau keluar pergi berperang di negeri Syam. Tatkala Amr bin As bermaksud untuk menaklukkan kota Mesir, beliau menulis surat dan meminta kepada Khalifah Umar yang saat itu menjabat sebagai Khalifah kedua untuk meminta bala bantuan. Kemudian Khalifah Umar menyiapkan 4.000 tentara muslim dan mengutus Zubair bin Awam, Miqdad bin Al-Aswad, Ubadah bin As-Samit, dan Maslamah bin Mukhalad. Khalifah Umar kemudian menulis surat dengan kalimat, "Saya mengutusmu sebanyak 4.000 orang. Setiap 1.000 dari mereka ada seorang yang setara kekuatannya 1.000 orang." Tatkala beliau datang menemui Amr bin As, beliau sedang mengepung benteng Nabliun di Fistot. Ketika penaklukan terhenti dan kejenuhan mulai datang, Zubair kemudian berkata, "Sungguh saya telah menyerahkan diri untuk Allah dan saya harap Allah memenangkan penaklukan ini dan akan berguna bagi orang-orang Islam." Kemudian beliau menyiapkan tali yang kuat dan diikatkan tali itu pada salah satu tembok benteng. Kemudian beliau memerintahkan semua pasukan Islam apabila mereka mendengar suara takbirnya, maka hendaknya meneriakkan takbir bareng dengan satu suara serta langsung menemui beliau. Beliau langsung menghunus pedangnya dan menaiki tangga benteng dalam sekejap serta memanjat. Ketika itu beliau langsung berkata dengan meneriakkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kemudian ribuan orang muslim mulai menerobos dan semua orang kafir mulai kaget dan ketakutan. Beliau langsung menerobos maju ke dalam benteng diikuti oleh tentara muslim dan semuanya pun masuk ke dalam. Kemudian pasukan Islam membunuh siapapun mereka yang dihadapannya sehingga terbuka pintu benteng dan menerobos serta menyerang mereka sehingga mereka kalah dan kocar-kacir tanpa perlawanan. Pedang Zubair selama hidupnya selalu digunakan di jalan Allah, sampai-sampai beliau tidak pernah terluka tubuhnya kecuali terluka hanya di jalan Allah. Semoga Allah meridhoinya. Amin. Itulah kisah sahabat Zubair bin Awam. Semoga kita bisa meniru keberanian dan kehebatan beliau dalam menjunjung tinggi agama Allah. Wallahu a'lam bishawab.